Ad neḍleb deg-wen dqiqa n tsusmi di leɛnaya-nwen ɣef umeɣras Ameẓyan Mhenni, luk d wid yemmuten ɣef tmurt n Leqbayel, luk d tlelli. Tanemmirt-nwen. Ad s-fkeɣ awal i Mass Bouaziz. Azul fell-akent. Azul fell-awen. S yiseɣ d ameqqran ara refdeɣ awal deg Iɛeẓẓugen, ladɣa di Tizi n Wuccen, anda tiddukla Asirem terra tajmilt i yitran i d-turew tmurt n Yeqbayliyen. Deg wass yecban ass-a, Lezzayer taɛrabt tenɣa yiwen umeɣnas aqbayli. Tenɣa-t imi yettnaɣ ɣef teqbaylit-is, imi yettnaɣ ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Tenɣa-t imi yella seg wid yugin kennu, seg wid yugin azaglu. Wagi d Ameẓyan Mhenni i d-yekkren dagi di Tizi n Wuccen. Asmi t-nɣan, aṭas n yir awal i d-ssufɣen. Bɣan ad t-weccmen, bɣan ad cemten yes amennuɣ-nneɣ. Nekni i d-imlalen ɣer dagi, ad d-nini s yiwet n taɣect, yal yiwen deg-neɣ d Ameẓyan Mhenni, imi Ameẓyan Mhenni d azamul n tlelli, d azamul n tirugza, d azamul n yiseɣ, d yiwen gar yitran i d-tefka tmurt n Leqbayel, i s i nzux, i s ara nzux akka ɣer sdat. Taqbaylit i fi yennuɣ, i fi yeɣli, mačči d nekni i tt-id-yesnulfan, si zik n zik ay tella. Taqbaylit d izir amenzu i neṭṭeḍ asmi d-nlul. Ass-a, ur yessefk ara ad nefk deg-s afus, ur yessefk ara ad tt-nettu, ur yessefk ara ad neǧǧ Lezzayer taɛrabt ad tt-terkeḍ, ad tt-tenker. Taqbaylit teḥwaǧ akk arraw-is. Taqbaylit yis-wen, yis-kent, a tiqbayliyin d yiqbayliyen, ara tezdi lqedd, ara tidir, ara tifrir gar tid yufraren. D acu? Taqbaylit, tameslayt, taɣerma, d amezruy. I wakken ad tidir, teḥwaǧ awanek aqbayli, un État kabyle. Yeqqar-as Dda Lmulud deg wawal-is, idles d tsertit, la politique et la culture, akken i ddukulen, win yeṭṭfen adabu, win yeṭṭfen leḥkem, d idles-is, tameslayt-is ara ibeddden. Ass-a, ilaq ad terrem di lbal-nwen, Lezzayer d awanek n yiwet n tutlayt, l'Algérie est un État d'une seule langue, taɛrabt. S taɛrabt i tettargu, s taɛrabt i tleḥḥu. D Bumedyen i ixellṣen acḥal d imelyunen n les dollars i wakken taɛrabt ad tekcem ɣer l'ONU. Lezzayer tekkat ad d-tban taɛrabt ugar n waɛraben. Ulac kra n lxir ara d-yekken seg-s ɣer tmurt n Leqbayel, ulac kra n lxir ara d-yekken seg-s ɣer teqbaylit. Ma yella i yellan iɣil, win akken yekkaten ad aɣ-yessenger, ad aɣ-yexdem lxir, atan d aẓekka i la neqqaz i yiman-nneɣ. At zik-nneɣ qqaren-as, win ur nekmiz i yiman-is, ulac wara s-ikemzen. Ayagi nwala-t deg umezruy-nneɣ. Si 62 alarmi d tafsut taberkant, wa d-nɛeddi ɣer tefsut n 80, tafsut n magu 81, tanekra n 85, Anegzum n lakul 94, 95. Tanekra d-ilulen deffir tmenɣiwt Meɛtub Lwennas. Ad naf d akken ayen akk i s-newwet i wakken ad nesfeḍ lḥif ɣef Izzayriyen merra, ɣer taggara ulac wid aɣ-d-yeslan, ulac wid yeddan yid-neɣ, ǧǧan-aɣ weḥd-neɣ deg unnar, u zgan ttaken tayet i udabu aɛrab asnislem yekkaten ad yesfeḍ isem aqbayli. Ulac lxir i izemren ad yettwaxdem i Lezzayer-agi ur texdim ara tmurt n Leqbayel. Ɣer taggara, d acu d as-d-yuɣalen? D leḥbas, tuksiwin n sser, tuksiwin n leqder, yakk d rrṣaṣ. Zik, asmi ɣ-ttawin ɣer leḥbas, neqqar-as nzemmer i leḥbas-agi s tissas. Asmi d aɣ-d-reggmen, neqqar-as rregmat d awal. Asmi ɣ-d-ssusufen, neqqar-as imetman d aman. Asmi wwḍen ad aɣ-nɣen 128 n yilmeẓyen, ass-nni tewweḍ tfidi s adif. Ass-nni nwala d akken ulac d acu ara d-yekken n lxir si Lezzayer i d-nḥella, ɣer taggara ur d aɣ-d-tṣaḥ ara. Ass-nni nekkni nesteqsa iman-nneɣ di tefsut taberkant, iwacu ayen akk i nefka d asfel akken ad d-lal Lezzayer n tegmat, Lezzayer tazzayrit, Lezzayer n tugdut akked izerfan n wemdan, ur yeččur ara tiṭ i Yizzayriyen. Nufa d akken Izzayriyen ttwalin-d Iqbayliyen d agdud neɣ d aɣref nniḍen, d lǧens nniḍen. Werǧin i d aɣ-d-ssakden s tiṭ n tegmat, s kra n wayen ara d-yekken si tmurt n Leqbayel, ttɣunzun-t. Akken i s-yenna winna, alammer Nnbi Muḥemmed yefka-t-id Ṛebbi d aqbayli, ad d-kkren waɛraben ad ak-inin d cciṭan. Ass-nni, yekker-d yiwen wergaz yufraren gar wid yufraren, yiwen wergaz i yettwassnen s umennuɣ-is,